Le hma tieng fe loin hnung tieng khawm kir chuong loin ei umna pangaiin um seng ei ta. Hieng chen chen mi ṭhuoi tlung theitu hi ka ke hi a, chuleiin chun ka hming chu inpakin um raw se. Chun hi vawizan ni hi sun a ni naw ang bawkin zan hunin hmang ei ta. Chun thil hung hril ka tih. Ka zakuo ka hakna thei san hi ka kut hi a, chuleiin chun ka hming chu inpakin um raw se. Naupa Tlanhmang kha ei lo hriet ta ang sengin hung hril ka ta. Naupa pakhat hi lulul a, lulul kawm a, kawm a man chu. A chu, tlan inel lam an thaw ding ei ti ta ding chunga tlan hman chun tlan inel khawm an lo thaw thei. Chu ang a tlanna chun a bo an ta chu, a chu Naupa Tlanhmang an ta. Kha ang a tlan bona, hun le ni hai hung inher liem pei ang khan. A tawpa chu sum hmang hai kha hung tuok fuk an ta. A kha sum hmang hai hung tuok fuk kha a ṭhen kha tlang char a, a silfen hai kha a ṭhen tlang char an de hawn a, a ṭhen lampui kawl an de hawn ni. Lampui kuoma mi a hin ka dang a, lampui kuoma mi hai khan lal naw lam kan in kan ngai naw ti a, chuong ang bawk tlang char a mi hai ruok chu ka dang a char tiin an khek ve. Ei thu hril hi ngai inla, bu khawm in sunga in fak naw ding khan chu umzie um naw, chuong ang bawkin ka thu hril hi ngai naw ding chun ka hril a in khawm umzie um naw a, chuleiin um dan hi thiem ei tiu. Chuong ang bawkin, chuong chun, chuonga an hung um ta chun, tu lam Tuolbung hang ko ta, a ta tia khang khan, Tuolbung ko ding an ni siem an ta. Chuong lai chun ai in ken hang ko ka ti ta. A nang ai khan iengtin am Tuolbung hang ko ti le ta, ai chun, Rate, Rate ka hang tel ding an nawm a ta. Chun, ai chu a hang vung vang vang ta. Tuolbung a puon khawngna tlang hang khan hang fun ta chu. Chu Tuolbung a puon khawngna tlang hang a hang fu chun, Rate, Rate a hang tia. Chuong chun Tuolbung chun, ka naupa a thi a hung tho nawk an ta a hang ti nghal a nih. Chuong ang chun, sak tieng pang khun a tlan tum ta vang vang a, chuong chun. Dara chun naupa a hung tho nawk, hei ro sei kha. Chuong ang bawkin ka naupa hi a thi a hung tho nawk an ta hi ti a hang tia. Chuong a thi a hung tho nawk an ta hi ti a hang ti ang chun. Chuong chun ka naupa a thi a hung tho nawk an ta hi ti. Sebawng chang thau kai khawm kai unla a mung ta men hung insik tir ta u a hang ti chuong a. Khusabi mawi tak tak hai ka puan hun mun tir ro ta chuong naw. Hei ro, hei ha. Chia ni ka ni tia ba. Chun, tina mi chu student pakhat pa mawza hang bal tak dan chu a nih. Boy, khawla mawza i sie hang ta. Nu khang lai bang ra khan kan tung. Chu, chun thil ṭawng in hriet nuom chu, chu ka cheu. Vai ṭawngin man ta khawm in la hriet naw thei. Vai ṭawng chu dori se, in la hriet ta ri. Dori, man, se, ta. Dori se man ta, man sa chu, dori mangso, man sa ni. Alu chu, tara matha, i hriet. Tara ti chu ama, matha, alu. Alu. Chuong ang bawk chun hei ro hei ha. Ka thu hril ngai lo, ding chun chu ka hril a umzie um naw. Min vanram fena lampui an zawng lai nang chu mai hi. Ni thei ta ngai naw ni. Ka thu hril ngai naw chun chu iem ka hril a ṭangkai, bu i sunga i fak naw chun iem umzie um. In lo hriet ding. Chuong ang bawk chu. Chuong ang bawk chun nangni khawm in tlan hmang chun chu in tlan hmangna khan sum hmang hai in tuok fuk el thei. Ana chun ama ang khan in thi in dam kan awl thei chu, a chuleiin chun in tlan hmang naw ding ka zuk tina nih. In tlan hmangna khan nakie sum hmang hai tuok fuk in ta, in pa han hung pu ta naw an ti cheu a, nangni chu in thi taw el ding. A ti thi ang in thi ding. Chulei tak chun tuta in him hun kha in ṭhung hun ka tina, ka ṭawng suol a nih, in him hun ta kei chau ni. Tuta in ṭhung hun kha i hriet chieng am? I lungril a i ngaituo ti khawm kei chun iengkhawm ka hriet nawh. Ana chu sex hmang dan ding am ni lo ngaituo khawm ei hriet ta nawh. Maw, ana le i ni Pathien am ni ngaituo khawm ei hriet ta nawh. Chuong ang bawk chun maw. Unauhai. Tina mi zuk hril lang. Tuna an buk cheu. Chun zuk hril ta lang. Juda nu hung kha, deng hlum dingin Isu kuoma an hung ṭhuoi lai khan, Isu nangni laia suolna nei lo deng hlum raw se an tia, a kha suolna nei seng a deng hlum ding an ti. A Isu khan, kei Pathien Naupa ka ni, vana inthoka hung ṭum ka ni, thaw suol ni hung ka ni ti sien la, lungzuk la sien la, deng hlum sien la, tuna ma hung mawpuo ding. Tuna ma thiem naw thu hung hril ding. A na chu maw, hmangaina chu hmangaina a nih. Chu lai chun sungkuohai le um khawm ding chun pakhat a fe bo chun pahni hung kir nawk ding. I hriet. Chuong ang bawkin iem ngaidanin. Inia. A sunghai khawlai leng lai khawm va ko el thei se ta chu. Soisel naw, soisel a i um naw dingin, soisel ang bawk chun soisel mi ti. I hriet. Ka ti le ka ti nawk hlak. Soisel ka naw. I suol man ka tu dam phur ding. Zawna pakhat. Don't try to cheat now, you are very clever boy. Ka khum a ni ka lu. Ka soisel naw ka ti ka. Soisel tu hai hmusit naw ni maw. Hmusit naw. Nang suol kha tui ek a ni kha, tui ek. Tuni Pathien ni zan khawma i tin chan zui pa dawn a, im ta ni. Dawn naw. Ka hmu naw che ni. Ka. Mi Pathien ni zan ni zan ni. Pathien ni zan ni a. Aw. A ni naw, thaw ṭan zan a. Naw, ni kher kher ni. Tu ri la Pathien ni thaw ṭan zan ni a. Thu hril sek sek a Pathien ni zan tu ti. Thaw zu ni sa ti thak la. Pi gu lu pa ni. Chu ang bawk chun nangni khawm zan khawm tel naw ro. Hnung tieng khawm tel naw un lai. Hma tieng khawm tel bawk naw ro. In nungna hmuna khan um ro. Tun zuk hril lang. Tulai hin coronavirus an leng a ti ro. Khawvel hung danglam pei ta, nakin la chu thaw naw ro, Hmar ras khawm an leng el thei. I hriet. Mizo ṭawng chun tissue, Zo ras khawm an leng el thei. Tu khawm nei hriet thei naw. Hma tieng hu, nang khawm thil pakhat char inkhat lang. Thil pakhat char hril lang an ding naw chu mi vuo hlum de ti ni. Yo. Nu le pa ei nei naw tak le. Chu in thaw ka hriet ta. Pathien ni che ka ni. Pathien ni. Ama chu ring la, ama inthaw hung a tih. I lampuihai chu ama chunga chun innghat la, ama chu ring la, ama inthaw hung a tih. Hriet chu. Nu le pa i nei ti hriet san chu inthaw Pathienin lungril an pek, thluok an pek. Chuleiin maw, zan tina zu dawm kha bansan unla, ngan za khawm hip naw ro hung ka ti naw che, nuom le hip inla i, kan chawk sa in hip khawm lo, a na chu a ṭha naw. A ṭha naw, i hriet. Ngaizawng ngai ma. I va vang dui lo lam di. I ngai ta khawm zawng. Ana. Zawng kha chu ngai lo ta lam, mi ngai lo lam lai chu. Ye. Ka te chu. Ka rei la. Hieng hin chu. A ram ropui hlung naw mai ni. Sui. Ngaizawng in nei a. Zawnghai kha thingkung khan in va zik thei ding a. Zawnghai kha in lung hun in zik thei ding a. Chuong nek chun mihriem kha maw, in mipui in la. Chuong chun in neipui lem ro zaw. Zawnghai in va ngaizawng a, iem in ta ding hlawkna um? Ye. Naw le, zawna in pek a. Ka dawng kir ta che a, nang mi dawng kir naw ro. Zawng i ngai a, kha zawng khan iem a thaw pek thei che? Zuk naw ro. A taksa mi peng a ta, that ta ta a hmel ding naw. A chu le, a chu ro chun zawng nekin sanghal khawm an ni lem chu te a taksa. Zawng sa chu ṭha bik an ti naw. Iem a chu. Mi hul thei naw hai ta ding lem chun ṭha an ni lo. Uai na min don ra. Elo, tu sun na zar ai si. Chung Pathien malsawmna zarin ka tawng a nih. An ti ti, an ti ti, an ti ti, ṭha, ṭha, ṭha. Ni thei naw, ni. Oi thei naw. Chu le chun mi hur hai ta ding ṭha ti maw. Naw, sanghalhai ni zawl ngai naw ti ka ni. Ya. Mihriem hai ta ding zawng sa fai maw, mi hur thei naw hai ta ding ṭha bek bek a i hriet. Chu le chun maw i hriet he. An naw san zan hril ta. Ya. A san na san mi hril ta. San na san maw. I fak chun maw. Zawng sa ka fak naw khun thang zam ka ni ta. Ye. I hur ma lai fak. Chu, zawng sa fak fak ngai a hur ding chun. I hur zo ding tina ni chu. Na, chu chu ka hmusit naw ro. Tu lu dai ka hmusit che ni. Sa ka sa la. Hur che. An naw in cho ni. I ngam a le. In cho ni. Hoi, thil ro, thil. Thil ro. Min sul tu na. Kei chu ka ring ta naw re, thil pai. Ka sermon khum han ni mak san vong ta. Mui la na ding chin ka sen. Ka lo ni.